Tóile aziya bicí important uggúa metor hísab loiyóre aigiyé, híba ekká gorí saiyúm añára. Tóile só, upa mati mazé plus 5 minus 6 plus 4 minus 3 minus 6 óiyoré uggúa hísab diyé. Tóile híbare keéngorí goríyum añára? Añára hoiyí de, လက္ခဏာတူပေါင်း၍ ရှိသောလက္ခဏာထက် လက္ခဏာမတူနှုတ်၍ ကြီးသောလက္ခဏာထည့်။ Ere lákana honnúa honnúa thu goijjé saiyúm. Híba híba fong goríyoré asé de lákana uwá diyúm. Tóile añára sai, ibá plus 5, ibá plus 4. Tóile ar iín óilde minus ola, minus 6, minus 3, minus 6. Tóile lákana thu goijjé de iínoré ki gorá foré? Fong gorá foré. Tóile añára fong goríyum. Plus 5 loi plus 4 loi, lákana thu neme thu, thu, thu óile fong goró. 5 loi 4 loi fong goillé 9. Tóile ala, 9 or muúntu añára plus diyum né minus diyum? Plus diyum, iínor muúntu plus asé de tolla. Tóile muúntu plus óiye de tákile, yar muúntu honó nombor no táile plus íbaré dahá no foré. Tóile ala areggúa só, minus 6, minus 3, minus 6. Tinúar lákana ek dhoilla. Tóile ala tinúare añáráttu ki gorá foribó? Fong gorá foribó. 6 loi 6 loi 12, 12 loi 3 loi 15. Tóile 15 diyum. Tóile lákana minus diyum né plus diyum? Iínor muúntu minus asé de tolla minus oré diyum. Ala saiyúm. Lákana thu neme thu, mottu. Mottu óile ki gorá foribó? Nok gorá foribó. Nok goitté dhoóñr gottú cóñço goré nok goró. 15 ottú 9 zargói de tákile ar 6. Lákana plus diyum né minus diyum? Minus diyum. Kiyólla? Lákana mottu nok, zizo lákana the. Lákana mottu óiye de tákile nok goró, dhoóñr gor lákanaré do, 15 dhoóñr, étolla íbar lákanaré do. Tóile ala areggúa saiyúm. Eçé minus 9, minus ola nombor ar asé né só? Saidde minus 3 uggúa asé. Dunúar lákana ekku dhoilla, étolla dunúa ki goró? Fong goró. Tóile 9 loi edde 3 loi fong goillé 12. Tóile ala lákana minus diyum né plus diyum? Minus diyum. Kiyólla? Lákana thu fong, cizo lákana the. Dunúar muúntu lákana asé de minus, étolla minus oré diya foribó. Ala plus ola duwá nombor asé, uggúa óilde plus 4, ar uggúa óilde plus 15. Tóile íba lákana thu neme thu, thu. Tóile ala fong goró, fong goillé 4 loi edde 15 loi fong goillé 19. Tóile ala lákana ki diyum? Minus diyum né plus diyum? Eçé asé de íba óilde ki? Plus, étolla añára plus diyum. Tóile ala e dunúa sai. E dunúar mazé lákana thu neme thu, mottu. Mottu óile ki gorá foribó? Nok gorá foribó. Tóile nok goillé dhoóñr gottú cóñço ói zaibói. Tóile 19 ottún 12 gilé goi ar hodún? 19 ottú 12 zargói de tákile ar hodún? 7. Tóile ala lákana plus diyum né minus diyum? Plus diya foribó, dhoóñr gor muúntu plus de étolla. Yían mazé 7 or muúntu plus diya foredde tákile ar muúntu nombor nai de étolla plus óile leká foribó né? No foribó. Tóile ói giyói. Areggúa sai. Areggúa mazé 5A minus 6B minus 3A. Tóile eçé 5A, areggúa 6B, areggúa 3A. Tóile añáráre hoiyé de lákana thu óile fong gorá foribó, lákana mottu óile nok gorá foribó. Kintu eçé hoiyé de ákera diyé ya, A de B. Tóile ákera táile añára fong nok gorí fariyúm né? Becók fariyúm. Kintu añáráttu saá foribó de miu thu neme thu, zat ekku dhoilla óiye né no óiye. Tóile añáráttu buzá foribó de miu thu no goró de tákile íba fong nok gorá no zaibó. Miu thu óiye de tákile fong nok gorá zaibó. Tóile miu thu neme thu íba añára keén gorí ot faiyúm en hoó de tákile nombor hodin hodin ek zat, ákera hodin íba zibár goi íba zat. Tóile ala añára saidde eçé 5A, eçé óilde 3A. Tóile e dunúa loiyóre miu thu goijjé ya. Nombor nombor miu thu goijjé, ákera ákera miu thu goijjé. Hétolla íba ki thu goijjé? Miu thu goijjé. 6B loiyóre miu thu no goré. Kiyólla hoilé íba ákera B, íba A. Hétolla miu thu no goré. Tóile fong nok hodin goríte miu thu gorá foré. Oror gún miu thu goijjé de tolla gorí faijjé de beggún nombor de tolla. Eçé ákera yó asé. Hétolla miu thu no goró de tákile fong nok bilkúl gorá no zaibó. Tóile añára miu thu goijjé de íbaré goríyum de. Eçé saidde 5a, eçé saidde minus 3a. Tóile ibá ki thu goijjé? New thu goijjé. Tóile ibáre ala añáráttu ki gorá zaibo? Fonnok gorá zaibo. Sai goró sai, fañssúa A ttún tinnúa A lage na, ibá plus, ibá minus. Tóile lage na mottu óile ki gorá foré? Nok gorá foré. Fañssúa A ttún tinnúa A gilé goi ar hoówa táibo? En hoódde óito gilé duwá A. Lage na mottu nok goijjí, dhoóñr gón lage na óilde 5a asé de ibá dhoóñr. 3a ttú aró étolla dhoóñr gón lage na plus de étolla plus táa foribó. Ar uggúa asé de minus 6b, íba táibo. Yián lamai aníyum. Lamai aní baade ala lage na thu ne mottu saiyúm. Ala lage na mottu. Mottu óile nok gorá foribó. Ala nok gorí fariyúm né no fariyúm saiyúm. Nok gorí fariyúm né no fariyúm sailé eçé new thu no goré. Ibá ákera A, ibá B. New thu no goré de óito gilé ki gorá no zaibo? Fonnok gorá no zaibo. Tóile ibá durot furai zaibo. Ibár mazé arekkán bun thok gorí fare de asé, bun loi fare de asé. Yián fore, onoráre fore zaiyóre daháiyum. Tóile ar uggúa só. 4 lombórot hoódde, minus 7b plus 2c minus 4c. Tóile minus 7b zibá asé, híbar mazé héndilla b wala nombor eçé ar nái. Hétolla uin loiyóre new thu goijjé né, thu no goré. Hétolla minus 7b íba lekí rakí di félo. Ala ar uggúa saidde c wala, dunúa c wala, new thu goijjé né, goijjé. Dunúa c wala nombor, uin óilde nombor, dunúa kuroilla. Ibá nombor, ibá nombor. Tóile 2c loi 4c loi new thu goijjé né, thu goijjé. Tóile thu goijjé de óito gilé añára fonnok gorí fariyúm né, fariyúm. Ala fon goríyum né nok goríyum saiyúm. Saidde uggúar muntu plus, uggúar muntu minus. Tóile fon gorá foribó né nok gorá foribó? Nok gorá foribó. Tóile nok goillé dhoóñr gottú cóñço goré nok goró. Sairottú dui gilé ar hodún? Dui. Tú zibá fisóttu c asé, c íba táa foribó. Sairgúa c ttún duwá c gilé goi ar hoówa c? Duwá c. Tóile añára 2c r muntu plus diyum né minus diyum? Minus diyum. Kiyólla? Dhoóñr gór muntu minus de hétolla. Tóile ala minus 7b minus 2c. New thu goijjé né no goré? No goré. Tóile new mottu no óile fonnok gorá zaibo né? No zaibo. Ibá durot céc ói giyói. Tóile ala exercise. Kessú exercise ókkol diya giyé onorálla, onorá ennínoré goríyoré comment or mazé diyaiyo.